Ferḥeɣ, yennayer amerbuḥ, ameggaz, d win ara ɣ-d-yawin lehna, wa t-srebḥeɣ yakk i Yimaziɣen, yakk i Leqbayel, anda ma llan deg umaḍal. Asefru-yagi qqareɣ-as Yennayer, xedmeɣ-t deg useggas n 88. Ihi ad yili di lxaṭer-nwen. Yennayer. D amellal yeḍwa wudem-is, yesbedd lqedd-is, deg-s nettraǧu s lḥir. Ikbel-d deg ubernus-is, ay yeɛziz wass-is, ay d-yewwi yid-s d lxir. Nefreḥ mi d-nuder isem-is, tecɛel tafat-is, d Yennayer mačči d uffir. S twacult yeɛmer wexxam, ɣas berra d leɣmam, ass-a d abeddel imensi. Amɣar deg wul yessaram, ad ifak ṭṭlam, tarwa-s ad tegma am yemɣi. Allaɣ, allaɣ ad t-yeffeɣ ttexmam, amgud la yesgam, ad yimɣur, ad t-nwali. Ad wen-d-rnuɣ asefru nniḍen. Asefru-yagi mi aql-aɣ deg usirem, ad nessaram lehna, nessaram kul yiwen ad yaweḍ ɣer lebɣi-s. Ihi asefru-yagi wis sin, qqareɣ-as Iṭij. Ncallah ad tecɛel akk tafat-nwen, ad ǧǧuǧgen wussan-nwen, ncallah. Atan icreq-d yiṭij, s izenẓar iɣumm tagut. Tafat yis-neɣ tfeǧǧeǧ, ma nesɛa ugur nettu-t, wi bɣan ad yeṭṭes ad t-neǧǧ, yis-neɣ i tezha tefsut. Iɣumm asigna yeɣman, yewwi-d yid-s tadukli, i yeffren ass-a ɣ-d-iban, yekkes-as leḥjab i tmuɣli, lwerd nekkes-as asennan, nleqqem-it ad yennerni. Neggul s lwerd aleqqaq, neggul s temẓi ɛzizen, ɣas di tyersi nettwaxnaq, ɣas nemmuger uguren, s yisem-im ad d-nenṭeq, am nesfeḍ imeṭṭawen. Mṛeḥba yis-m a tafsut, a tucbiḥt gar watmaten, nekker argaz tameṭṭut, nxemmel merra iɣallen, ad d-nesfukkes tasekkurt yettwarzen s yemraren. Ifuk, ǧǧiɣ-awen lehna, ǧǧiɣ-awen ṣṣeḥḥa. Ncallah ad nerbeḥ ɣef useggas-agi amaynut, ncallah. Ad nuɣal ar lkalandriye-agi, le 12 janvier 2018, c'est la première fois que l'État algérien célèbre officiellement Yennayer sur le territoire national. Et ça, c'est grâce à tous ces gens. Wigad-agi yennuɣen akka akkit, wigad-agi i s-yefkan i Yennayer afud, yeqqim. Wigad-agi i yedna akka ẓẓan lmernuna-agi, wten tagest-agi akken ḥedd ur yezmir ad tt-iqleɛ. Wigad yesswen aseklu-agi n tmaziɣt akken ad yegziw yiferr-is, ad d-yefk ajeǧǧig. Ḥedd ur yezmir ad t-isreɣ. Wigad-agi, aṭas i yellan d luluf, des anonymes, lɛibad yefkan tudert-nsen bla isem, ḥedd ur ten-issin. Xeddmen seddaw tmurt. Aṭas i ixedmen deg la clandestinité. Aṭas ur yeẓrin ara akkagi. Llan lɛibad ixedmen ikabaren s tuffra. Llan lɛibad ixedmen imussuten s tuffra, des mouvements. Des années, des années, xeddmen ɣef tmaziɣt. Llan wid ixeddmen ddaw ubernus msakit ad awin aɣmis, un petit journal, ad k-afen yekteb s teqbaylit, ad k-gezmen d agezzum, neɣ ad k-gren deg tbettit n l'acide, ad tdispariḍ. Wigad-agi akk i nessawaḍ-asen ṛṛeḥma, nessawaḍ-asen tajmilt, wid yellan ad issiɣzef Ṛebbi deg leɛmur-nsen, wid yemmuten ad ten-irḥem Ṛebbi. Wigad-agi akk i tekkin deg yennayer-agi. Tura ass-a, yewweḍ-d yiwen n lweqt anida tussna, la science, doit faire progresser. Ilaq ad nexdem amek wigad i yesɛan tiktiwin i yeddan d lweqt n wass-a, ad fehmen d acu i yellan iḍelli. Donc, wagi tewweḍ-d ar usteqsi nniḍen, a Dda Racid, amek yella yennayer iḍelli? Axaṭer asteqsi wayeḍ, ass-agi amek yella yennayer, akka? Azul fell-awen, ay Imaziɣen, anda ma tellam. Bla ma nettu yemma-tneɣ Lmehdi, Taddart TV, i yellan di Montréal. Aytmaten-aɣ, tisetmatin i yellan di Montréal, ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, yennayer amerbuḥ, ara d-yawin lehna d lfuruḥ. Ihi, ad wen-d-hduɣ taɣect neɣ snat, ma yekfa-yaɣ lweqt. Atta di lxaṭer-nwen. Ẓahir Lǧawi yid-wen. Ay ul-iw ay amuḍin, a win i yebḍan ɣef sin, ɛecqeɣ-ten di sin, Faḍma d Lyasmin. Ay ul-iw ay amuḍin, a win i yebḍan ɣef sin. Ɛecqeɣ-ten, ɛecqeɣ-ten di sin, Faḍma d Lyasmin. Allah, Allah, a tiḥdayin. Allah, Allah, a tiḥdayin, dɛumt ad yeḥlu muḍin. Ula d nekk lliɣ d ameksa, ma tecfiḍ tura, yak neksa lmal di lexla. Yak neksa lmal di lexla, d rrif n tala, ma yerwel ad t-id-nerr s axxam. Ma tura aql-aɣ nenfa, akken jerḥ nerfa, ɣef temẓi nerwa xemmem. Allah, Allah, aql-aɣ njaḥ, yella Rebbi aɣ-isemmeḥ. Allah, Allah, aql-aɣ njaḥ, yella Rebbi aɣ-issefraḥ. Teɣriḍ siyasa, ṛṛuḥ-ik yethenna, ddunit-ik tesɛa lemqam. Ma d nekk weḥleɣ di lɣerba, ǧeɛleɣ d tiḥdayin, ad ikfu fell-i ttexmam. Ddeɛwa lxir a yemma, mi irad Rebbi akka, ad d-uɣaleɣ bxir s axxam. Allah, Allah, aql-aɣ njaḥ, ila Rebbi aɣ-issefraḥ. Allah, Allah, aql-aɣ njaḥ, ila Rebbi aɣ-isemmeḥ. Ul-iw leɛmer yethenna, ɣef tmurt n lehna, Bgayet nekk i d mmi-s. D tamurt n baba d yemma, lejdud-iw merra, yemma Guraya yecbeḥ yisem-is. Ma d kečč a Lmehdi a gma, mɛerqeɣ-ak tura, Ẓahir Abǧawi ur ittettu laṣel-is. Allah, Allah, aql-aɣ njaḥ, ila Rebbi aɣ-issefraḥ. Allah, Allah, aql-aɣ njaḥ, ila Rebbi aɣ-isemmeḥ. Ul-is leɛmer la yethenna, ɣef tmurt n lehna, Tizi Wezzu yak d mmi-s. D tamurt n baba d yemma, lejdud-iw merra, Sidi Balwa yecbeḥ yisem-is. S yisem-ik semḥeɣ ma necna, a Lwennas a gma, yak yeǧǧa-d deg awal-is. Allah, Allah, aql-aɣ njaḥ, ila Rebbi aɣ-isemmeḥ. Allah, Allah, aql-aɣ njaḥ, ila Rebbi aɣ-issefraḥ. J'ai quitté mon village, kemmini d ssebba, à cause de ton mariage, ǧǧiɣ yemma d baba, j'ai quitté mon village. Kemm ay d ssebba, à cause de ton mariage, ǧǧiɣ yemma d baba. Ihi, attan di lxaṭer-nwen. Ncallah ad wen-teɛǧeb. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ṣṣeḥḥa d lehna surtout. À bientôt. Yennayer, tamenzut, nenna-d belli d tafaska yesduklen Imaziɣen. Tagi, ma hwa d udem asertan. L'aspect politique. D acu, yella wudem adelsan, l'aspect culturel. Alors, l'aspect culturel-agi, udem-agi adelsan, d acu i yellan zdaxel? Am akka tesɛiḍ akufi, neɣ tesɛiḍ acbayli, ad tekkseḍ tadimt, ad teṭṭileḍ d acu yellan zdaxel. Aseggas-agi, ad ternuḍ kra n leɛwam, ad teṭṭileḍ d acu i ibeddlen, d acu i ineqsen, d acu i iruḥen, d acu i d-izaden. Tagi i d la démarche scientifique. Quelles sont les mutations? Les mutations qui ont affecté le vecteur-agi n Yennayer. Nniɣ-d awal-agi, le vecteur, d taflist, c'est comme une flèche, Yennayer-agi yettɛedday deg yiwen wakud ar wayeḍ, neqqar-as taggurt useggas. Taggurt-agi d acu-tt? Neɣ tawwurt, neɣ tawwurt, neɣ tawwurt, la porte. Elle s'ouvre, elle se ferme. Elle se ferme sur quoi? Et elle s'ouvre sur quoi? Mi ara teldiḍ taggurt, yuɣ lḥal teqfel. F acu i teqfel? Teqfel ɣef useggas aqdim, aseggas yezrin, l'année qui vient de se terminer. Teldi ar useggas ajdid. Aqfal-agi d ulday-agi, amek i iḍerru? D acu i yellan deg-s? Mi ara d-nini ad neqfel aseggas aqdim, amek? Amek i neqfel aseggas aqdim? Nqeffel-it s l'opération nettoyage, s uzizdeg. Di Yennayer, yella ddurt, une semaine avant ad d-yaweḍ Yennayer, qbel ad d-yaweḍ Yennayer, tudrin merra, tudrin irkelli, tudrin akken ma llant, deg l'Égypte, deg Siwa, alamma d Tiknariyin, alamma d les îles Canaries, deg lebḥer agrakal, alamma d Niger, les profondeurs du Burkina Faso, Tamazɣa n umezruy, Tamazɣa taqdimt. Akken ma llan akkit, ad xedmen azizdeg n Yennayer. D acu-t uzizdeg n Yennayer? Ayen yellan deg yilindi ur t-id-ittaf ara useggas ajdid. Tesɛa tmeṭṭut aẓeṭṭa, ilaq ad ifres, ad ifak, ad s-zzint tlawin, ḥader ad kem-id-yaf Yennayer. Kkes akinna. Ad s-zzint. Ma tella tẓeṭṭ weḥd-s, ad d-asent deg rebɛa, deg xemsa, setta, ad tt-ɛiwnent ad kksent aẓeṭṭa. Axxam, ad iɛiwed aslaɣ. Tiɣerɣert, ad tɛiwed aslaɣ. Lkanun, ad iɛiwed. Inyan, ad nekkes idɣaɣen iqdimen, ad d-nawi inyan ijdiden deg wasif, aẓru ajdid. Inyan-nni ttusma rɣan, wid deg yilindi. Ad nɛiwed inyan. Nettɛawad afexxar, nettɛawad la vaisselle. Dagi tura ad cekkreɣ imezdaɣ n temdint n Bgayet qui ont gardé la tradition, ulamma tura d la vaisselle tajdiṭ, ad d-yaweḍ Yennayer dagi deg temdint-agi n Bgayet, qqiment-d kra n twaculin ad ruḥent ad d-aɣen iḍebsiyen ijdiden i wudem n Yennayer. C'est une tradition qui date de 4000 ans. Yezmer ad d-tiniḍ iḍebsiyen d afexxar, tadamsa teddu ar zdat, hein? Tedda ar zdat tura, c'est des assiettes, mais on change la vaisselle. Ça, c'est très important. Amek yeɛni i teqqim comment la maman, c'est l'aspect féminin de la chose, comment l'initiative historique n tmeṭṭut ur s-truḥ ara. Elle a gardé le geste. Et ça, c'est très, très important. Ihi, yennayer-agi, ayen yellan d aqdim, ad iruḥ. Deg lweqt-nni, ssmana qbel yennayer, qbel ad d-ikcem yennayer, heddren deg tudrin, cfiɣ-d nekkini d amecṭuḥ, qqaren-aɣ-id, yennayer d inebgi yuɛren, iḥemmel tezdeg. Ma ur zeddiget ara taddart-ik, ur d-ikeččem ara. Ur d-ittas ara yennayer ar ɣur-k. Ihi, kker ad tzizdgeḍ. Ma yella ssqef yettiqi, ad t-nerr. Tajmaɛt ad tizdig d terqriq. Asqif n ṭṭmana deg taddart ad yizdig. Izenqan n taddart ad sen-nɛiwed. Ma yella kra n terga i d-iceqqen, tala ad tɛiwed azizdeg. Ma yewwet-d udfel, ad nerẓ asalu, ad neldi iberdan. Iɣeẓran, ad nruḥ ad nẓer ma yella kra n waman i d-iteddun ɣer taddart. Wagi d aheggi n yennayer. Ass-a tura, les écologistes i iheddren ɣef l'écologie moderne. Ad d-fkeɣ nekkini, ma semḥen-iyi, ad d-fkeɣ lewṣaya, l'écologie sɛan-tt imawlan-nneɣ. Il faut lier, il faut relier. Ilaq ad ncudd ar umezruy n imawlan-nneɣ. S wallalen n wass-agi, avec les instruments d'aujourd'hui, l'écologie qui était pensée par nos parents, elle est toujours d'actualité. Tikti n tezdeg tella ǧedd u ǧedd u ǧedd u ǧedd, balak qbel Cacnaq i tella tekti-agi n tezdeg. Iba tella ɣur-neɣ nekkni, ass-a tettkemmil, tella. Ihi nekkini je propose une recommandation, yennayer ad t-nexdem, c'est une journée nationale de nettoyage. Yal taddart tezzizdeg, eh ben, pourquoi pas, yennayer ad yili, c'est une journée. Une journée neɣ 2 jours avant yennayer, ad nfiksi yiwen wass, ad s-nsemmi ass tezdeg. Tezdeg n yennayer. Obligé yennayer iḥettem-aɣ ad nzizdeg. Ulamma nzizdig yal ass. Meɛna, llant tikwal ntecceḍ, txuṣ tezdeg kada, ad neṭṭef nsentu tagust. Lweqt-agi, ad neṭṭef lweqt-agi n yennayer, ad t-nexdem d azizdeg. Ad k-d-rnuɣ d acu i yellan d aqdim. D acu i yellan zik-nni d aqdim, ass-a iruḥ. Meɛna nezmer ad t-id-nerr. Aql-i zdat-k, nekkini, deg lɛam 62, lliɣ sɛiɣ 10 snin deg leɛmer-iw, asmi d-yusa yennayer, wwin-aɣ, lɛam 63, wwin-aɣ imawlan-nneɣ, tilawin, irgazen imeqqranen, wwin-aɣ ɣer teẓgi, ar umadaɣ, newwi-d imɣan. Xedmen-aɣ-d tamsirt deg yemɣan. Aya ziɣen tella temsirt deg yemɣan deg yennayer. Ssufuɣen arrac, ttawin-aɣ ɣer lexla, ad nɣer, ad nelmed isekla. Wagi a mmi d tazemmurt, wagi a mmi d taxerrubt, wagi a mmi d tazeggart tesɛa isennanen, wagi d tileggwit, wagi d amadaɣ, wagi d aleẓẓaẓ, wagi d aɣanim, wagi d ulmu, wagi d tayda. Amek a Dda Racid? Yal imɣi ad d-nawi deg-s cwiṭṭaḥ. D tawacult-inek neɣ di taddart-nwen i xeddmen akka? Nekkni deg lweqt-nni mačči d taddart, d lweḍyat, d ixxamen mbaɛaden akkagi. D acu asmi ara d-yaweḍ, am akken d taddart, akk ixxamen ad d-dduklen. Ɣas mbaɛad tmezduɣt, tikti temqarab. Yiwet temɣart kan ad d-tdewwer akkit yumayen neɣ 3 yyam, ad d-yaweḍ wass-nni nḥar, nettekker ṣṣbeḥ zik, nḥar, ad nruḥ ad nezwir, ad neddukel akkit, ad aɣ-awin s aseqqamut, ad nruḥ ar teẓgi, i wacu ad d-nawi imɣan. Aṭas n lɛibad ur tt-issinen ara. Umbeɛd truḥ. Acimi? Asmi aɣerbaz, l'école institutionnelle, l'école officielle algérienne, elle a gommé les réflexes-agi. Tekkes les réflexes-agi, mi ur teṭṭif ara nettat amkan. Les sorties-agi, l'excursion, tagi, ad teffɣeḍ en excursion, l'excursion n yennayer. Ad truḥeḍ ad d-tawiḍ les plantes. C'est quelque chose de simple. Éducative, pédagogique. Eh ben, l'école ur tt-texdim ara. Iwacu? Ala xaṭer imɣan-nni sɛan ismawen s tmaziɣt. Deg lweqt-nni, tasertit n ddula, n udabu, ur s-teɛǧib ara tmaziɣt, ar ass-a. Ihi, ma tella kan l'occasion, yella wamek kan ara temmet yiwet lɛada, ini anfen-as ad temmet. Ur s-ttaken ara la force, ur s-ttaken ara lweqt i wakken ad tɛic. On appelle ça, qqaren-as s teqbaylit, tigemmi, le patrimoine. Tigemmi-agi igem, il est vivace, il est vivant. Ma tḥebseḍ yiwwas kan, ur texdimeḍ ara, ad yemmet. Akka. Tuffɣa-agi i netteffeɣ akka ɣer teẓgi, tella, cfiɣ-as-d nekkini, ak-d almi leǧwayeh 70 akka, 69, 70, 1970, umbeɛd teḥbes. D la génération-nneɣ i d ineggura. Il a laissé beaucoup d'écrits. Ad truḥeḍ ɣer Google, ad tafeḍ Sliman Reḥmani, d acu i d-iǧǧa akkit, iḥekku-d ɣef tmeɣra-agi, lbarud. Eh ben, nekkni nesɛa-tt ass-a tura, aseggas-agi, balak ad teḍru, ur ẓriɣ ara kan ma deg yennayer-agi neɣ deffir yennayer, tella tmeɣra lbarud deg la commune n Buxlifa. Dagi, d acu tmeɣra lbarud-agi, neɣ tesɛa akk ilmeẓyen n la région, ad ten-d-awin, ad ḥefḍen, ad lemden d acu i d tamegḥelt, d acu d la sécurité, d acu i d tamegḥelt, comment manier le fusil. Umbeɛd ad xedmen le tir à la cible, ad wten lɣerḍ, ad xedmen timzizzelt, aniwa ileḥqen lɣerḍ, c'est un concours. Eh ben, tameɣra lbarud-agi tedda di yennayer. Di yennayer ar yennayer tettili tmeɣra lbarud. Durant des siècles. Tura, elle a disparu. Teqqim-d ma d yiwen. Zik amahat mačči d tamekḥelt, mačči d ayen nniḍen. Sselmaden allalen swayes ara qablen icengalen. Akka. Ih, tura, l'objectif, yeɛni iswi n lweqt, iteddu d lweqt. Tura ma telliḍ deg lehna, ad txedmeḍ tameɣra, ad tewteḍ lɣerḍ, ad tezhuḍ, ad tɣenniḍ, ad tewteḍ lbarud ar igenni. Ma telliḍ deg ṭṭrad, mačči d tameɣra ad txedmeḍ, ad truḥeḍ ad tqableḍ icenga, ad tqableḍ iɛdawen. Wagi d ayen ibanen. Ihi d wigad-agi. Atan nniɣ-ak tuffɣa-agi n yennayer ar teẓgi, aselmed n yimɣan, tameɣra lbarud, ad k-d-rnuɣ tayeḍ, tisewwiqt n yennayer. Nekkni nessen kan tisewwiqt-agi-nsen, Dda Racid. Tisewwiqt-agi n lɛid. Ur tt-sɛin ara, ur tt-sɛin ara deg le Moyen-Orient. Tisewwiqt n yennayer qui a glissé. D les Berbères, yaxi, qui sont devenus musulmans. D leɛwayed-nsen i sɛan deg yennayer, i sersen deg lɛid. I sersen deg tɛacurt, i sersen deg lɛid tamecṭuḥt. Tisewwiqt n yennayer. On l'a réhabilité ilindi d slilindi. Nexdem une semaine dagi deg Bgayet. L'APC n Bgayet ad ten-ncekker, ils ont marché, ddan deg iswi-agi, nexdem tisewwiqt n yennayer. D acu i d tisewwiqt n yennayer? Anida yella ufellaḥ, anida yella le producteur, mačči le commerçant, le producteur. Anda yella l'artiste, anda yella win i d-ixelqen une richesse, yennejmaɛ-d. Pendant une semaine, fkan-aɣ-d amkan, la place Ifri, xdem dinna. Il y a eu les peintres, il y a eu les femmes qui font le tissage, les artisans, wid yesɛan tamment, wid i d-ixeddmen, usan-d akk i xedmen tisewwiqt n yennayer. Aseggas-agi neḍmeɛ ad tili, ur ẓriɣ ara, mazal. Ihi, ata tisewwiqt-agi truḥ-aɣ. Tisewwiqt-agi sur le plan ethnologique, sur le plan de, quand l'anthropologue regarde, d acu i yellan zdaxel? Tella pour les enfants la découverte de l'espace public. C'est la première fois llan warrac xeddmen-asen ssuq, d'ailleurs d ssuq n warrac. D Ttawin-ten ad ẓren-as aḥeffaf, ad d-seṭṭlen, azen daɣen aqerruy n uzger, daɣen aqerruy n uzger, win yesɛan mmi-s yiwen neɣ i uqcic ameqqran i d-yewwḍen, yezmer ad iruḥ ar ssuq, wayeḍ ad d-ilḥeq, ad d-itbeɛ useggas, ad iruḥ ula d netta d Dallas, ad d-aɣen aqerruy n uzger, i wakken d azamul akken ad yuɣal d aqerruy deg taddart. Kan ciṭuḥ jeddi, yeɛni, fell-as yerfa. Il y a des rites, il y a des rites. Ur ẓriɣ ara ttawal-agi akka. Il y a des rites, il y a des rites. On peut leur donner du sens, neɣ nekkni ass-agi. Ma la tafeḍ deg lweqt-nni, c'est un autre sens. La tafeḍ deg lweqt-nni, d ayen nniḍen, c'est des raisons économiques, bac akken ad tili tdamsa, i wakken lɛibad ad zenzen lmal, ad zenzen izgaren, ad zenzen, donc ufan-d l'habillage-agi, un habillage un petit peu folklorique, mais yessefraḥ. Gal ad yawin aqcic, as-d-aɣen aqerruy, atan yuɣal d aqerruy. Il y a eu un petit rapprochement akkagi, qui fait plaisir, c'est de l'ordre de l'esthétique n lweqt-nni. D ayen i yellan. Ass-agi tura yezmer ad k-yini yiwen, ah, c'est sanguinaire, timezla, et cetera. Oui, ass-a. Mais deg lweqt-nni, c'était un autre monde. Lweqt-nni, c'était un autre monde. Ẓriɣ acḥal n leḥwayeǧ i ɣ-iruḥen, a Lmehdi, deg yennayer, tigad-agi akk n yennayer. Ah, wa, c'est aḥuddu aḥunnu fell-ak. Quand on fait, on plonge, mi ara tɣumseḍ, ad tḍeggreḍ iman-ik ar temda n yennayer, ad d-tessekfaleḍ, ad d-tessekfaleḍ. D igerrujen. Acḥal tudrin i ixeddmen timzizelt n wučči, le concours gastronomique n yennayer. Pourquoi ne pas le faire tura? Cfiɣ-as-d nekkini zdat-k akkagi. Tilawin ttembadalent tunṭict. D acu i d-tesseggeḍ? Nni-as nekkini sseggeɣ-d berkukes s uqeddid, s tcedluḥt. I kemmini, nekk ɛelleɣ-d tameqfult s tɣeddiwt. I kemmini, xemmeɣ-d tagzart ujenwi. I kemm, nekk xemmeɣ-d timxellaɛt. C'est la richesse gastronomique incroyable i yellan. Et c'est le jour n yennayer, netta i iɛedda imensi, xaṭer imensi n yennayer c'est codifié, d seksu s uyaziḍ, pour tout le monde. Mais azekka-nni n yennayer, dans la journée de yennayer, qu'est-ce qui se passe à midi? C'est le concours gastronomique. Tudrin akkit, tilawin, elles se surpassent pour faire des plats ur texdim ara tǧaret-is. Umbeɛd ad ttembadalent, qqarent-as tunṭict n yennayer. As-d-fek, tinna as-d-fek. Ad ttembadalent. Et ça dure, lhedra d umeslay, il dure une semaine, wellah ar leflanta ar teɛdel-d yiwet n temqeṭṭeft, leflanta tewwi-yaɣ-d yiwet n teḥbult n lexliɛ. Ttemlilint deg way gar-asent. Ad takeḍ tiktiwin a Dda Racid. Mais nniɣ-ak-d seg llin azwar-ak-d akk deg umeslay, le contenu. Et le même, il faut changer de contenant. Azi, ay ɛeddan nettlusu ibidi, abernus. Ass-a tura ur nezmir ara ad nels abernus, nettlusu atriko-agi occidental. Mais c'est nous. Nekkni, on n'a pas changé, d nekkni, d nekkni. Le contenu. Il faut s'intéresser au contenu n yennayer. D acu i yellan deg yennayer? Atan ḥekkuɣ-d, atan qqareɣ-d. Ulamma, semḥet-iyi, akka i heddreɣ s zzɛaf akka cwiṭ, xaṭi, je suis passionné kan par la question. Yennayer d aɣerbaz, c'est une école, c'est un moment, xaṭer zik-nni ur nesɛi ara les écoles, yaxi Imaziɣen ur sɛin ara lmadrasa s taɛrabt neɣ aɣerbaz, neɣ une école, ur sɛin ara amkan, un espace. L'apprentissage se passait dans les moments rituels. Di tmetti, dans la société. Ad yaweḍ yennayer, c'est un moment d'apprentissage. Aṭas les apprentissages. Tu apprends le fusil i warrac, tu apprends les plantes i warrac, tu apprends tisewwiqt, ssuq, ad yeffeɣ uqcic ad iẓer imdanen, les solidarités, ad isel i lehdur des adultes. Tu apprends la cuisine, les femmes. Il y a des concours de tissage. Cfiɣ-d zik-nni mi ara fersent aẓeṭṭa qbel yennayer, yumayen qbel yennayer, ad ruḥent ad ɛiwnent tameṭṭut ad tkemmel aẓeṭṭa ad ifak. Aniti d-ittasen? C'est les meilleures tisseuses, les tisserandes de la région akkit, mačči i taddart-nni kan. Ruḥ siwel-as-d i leflanta, ruḥ awi-d nanna leflanta, ruḥ awi-d tihen. Nettat, et puis symboliquement, le respect. Nna Melɛez, neɣ Nna Ṛeqya, nettat i d tamɣart n Ɛdada, nettat i d tamɣart deg taddart, nettat ara iqelben tiddi taneggarut. Mi ara xedment iḥembel neɣ abernus, tiddi taneggarut, afeggag aneggaru, ad teqleb nettat, ad tefres aẓeṭṭa. Ad tefres aẓeṭṭa, ad d-qqimen yeɣrisen, ad ten-tjemɛent teqcicin, ad ruḥent ad urarent yes-sent, xedment tiɛelǧtin. Tout ce monde. Dda Racid. Atan Dda Racid, ilaq ad nesmekti adlis-agi-ines Yennayer d agerruj. Tanemmirt tameqqrant Dda Racid. Atan, kemmel kan deg wawal-inek, ur k-ḥebbseɣ ara. Ruḥ kan, ruḥ. Azul fell-awen, azul fell-awen. Ilmend n Yennayer 2971, ssarameɣ yal yiwen talwit, tazmert. Nettmenni ad neffeɣ di lḥala-agi i nella akkagi. Ar tikkelt nniḍen, tanemmirt. Tura nekkini d acu i d lɣerḍ-iw, yeɛni d acu d iswi-inu. Yella, Llant les recherches, l'UNESCO. Ttmasiɣ akka cwiṭ, ur bɣiɣ ara ad feggḍeɣ akkit d acu i xeddmeɣ neɣ kra. Llant des équipes de l'UNESCO qui s'intéressent à la vivacité des patrimoines immatériels. Bah, il y a une convention en 2003 qui a été promulguée en 2003. Ça a des recommandations. Généralement, am ussan-agi tura, seksu, il a été classé comme patrimoine nord-africain, quoique la dimension-agi amaziɣ n'a pas été citée zdaxel. Ur d-nnin ara belli c'est un plat amazigh. Ils ont dit que c'est un plat nord-africain, du Maghreb et tout. La vivacité. La vivacité, elle, c'est-à-dire, tudert s teqbaylit, bac ad tt-id-nini s teqbaylit. I wakken lḥaǧa ad teqqim d tamuddirt. Elle va rester vivante. On appelle ça le patrimoine vivant. Le patrimoine vivant mačči d lmusée, mačči d asalay, mačči ad d-tawiḍ lmaɛun deg izgaren, ad tɛellqeḍ deg lḥiḍ, ad d-tiniḍ c'est du patrimoine. Winna xaṭi, winna c'est de la muséographie. Winna c'est juste pour une sorte d'archive. Galat, zik-nni d acu i sɛiɣ. Nekkni nhedder ɣef wayen yellan ass-a, ma yezmer ad yidir. Le challenge, nnmara, tabɣest-nneɣ nekkni, iswi-nneɣ nekkni s Imaziɣen, ilaq tamaziɣt ad tidir avec un contenu. Mi ara ad neqqar yennayer, il y a un moment de gastronomie amaziɣ, ilaq ad ilin des supports, ilaq ad nexdem tiktabin ɣef la gastronomie amaziɣ. Deg tmurt n Leqbayel, il y a plus, nekk, j'ai recensé plus de 50 façons de préparer le couscous. 50 façons-agi, je les ai recensées. Wayen yellan d azzug, ayen yellan d akiwan, ayen yellan d akanaf, c'est des concepts n tmaziɣt qui correspondent à la cuisine rituelle. Ma ur nesɛi wara des supports, ur nesɛi wara des documentaires. Tura ass-agi, tura on a la chance, avec tous les instruments i yellan deg l'internet, la numérisation, et cetera, nezmer, on n'a pas besoin de faire des livres, des gros livres, idrimen, et cetera. Un petit enregistrement, am wagi i d-sekneɣ akka, i d-nniɣ akkagi, plus cinq, six recettes, par exemple, de la cuisine, à choisir, d acu i d taḥbult n lexliɛ, neɣ timxellaɛt, taḥbult n lmerqa, timqeṭṭubt, des trucs comme ça, on va les mettre en avant. C'est un documentaire qui sauvegarde la mémoire gastronomique. À un moment donné, 2021, ata d acu i d-yenna flan, atni les plats i yellan. Mbeɛd tura win yebɣan, c'est un matériau, win yebɣan ad ixdem une recherche universitaire, ad yeffeɣ sur le terrain, ad inadi, ad inadi amek i yettwaxdam seksu-agi neɣ akiwan, amek i yettwaxdam umeqful s uftiyen, amek i sseggayen taḥbult n lexliɛ s ccedruḥ d nneɛneɛ. C'est à lui d'aller chercher. Mais nekkni, nous devons fixer, akka i xemmen akka imezwura, fixin le 12 janvier yennayer. On les salue, yeɛni, vraiment, c'est une idée géniale. Ils ont fixé. Nekkni ass-agi aql-aɣ nhedder. Nekkni tura ad nefk les contenus. Ad nefk des contenus qui ont existé. Mbeɛd yekker-d yiwen yebɣa ad inadi ɣef tmeɣra n lbarud. Il va sortir sur le terrain. Il est universitaire, ad yeffeɣ sur le terrain, il va faire sa recherche. Nekkni, nous sommes au stade de la responsabilité de l'identification. La sauvegarde-agi, bac lḥaǧa ur tettmettat ara, tesɛa tlata tseddarin. Trois étapes. L'identification. Yettweṣṣi l'UNESCO, les savants de l'UNESCO, dans une convention de 2003, nnan-ak ilaq tlata tseddarin. L'identification, yeɛni asekfel, aɛqal, ad tɛeqleḍ lḥaǧa. Tagi d ayla-k, tagi d ayla-w. Tagi, c'est amaziɣ. Tel plat, c'est amaziɣ. Tel tissage, c'est amaziɣ. Tel, voilà. Ça, c'est l'identification. Tefkiḍ-as une identité. Teskefleḍ-tt-id. Umbeɛd tella l'étape tis snat. yuɛren, qqaren-as la préservation. Ad tleqqmeḍ, ad tleqqmeḍ. Tu vas greffer, tu vas préserver. Ad tḥadreḍ, ad tesseḥbibreḍ, ma ulac ad yemmet. Tufiḍ-d, txedmeḍ une découverte, tdikuvriḍ-d matalan yiwen umkan zedɣen deg-s Imaziɣen, yuɣal d ixerban, c'est des ruines. Mbeɛd ad d-tɣizeḍ, ad tafeḍ idrimen, les monnaies, ad tafeḍ iẓra, ad tafeḍ lḥaǧat, nqec, ad tafeḍ. Ilaq ad tɛasseḍ fell-as, ad tesseḥbibreḍ fell-as. C'est la deuxième étape. Umbeɛd, la troisième étape, ad neqqel la transmission aux générations. Tu dois te doter d'outillage de transmission. Matalan, ad txedmeḍ likul. Ad neqqim deg tkuzint, ad neqqim deg la cuisine. Tleqmeḍ ass-agi keččini. Ih. Akka, on fait de la transmission. Matalan, tufiḍ-d seg wayen tlawin taḥbult. Taḥbult n nnafsa. Mi ara tarew tmeṭṭut, seg wayen tas-d yiwet teḥbult spéciale. Taḥbult n lmerqa, s tmellalin, s lxeḍra d kada, tesɛa aɛeqqar akkagi ucedluḥ kada, abruy. D acu tesɛa une recette spéciale, tettwaxdam i tmeṭṭut yurun. Pour lui donner de la force et de la fortification. Bac ad tesɛu ayefki. Ihi, le plat-nni, on peut sauvegarder la recette-ines et la transmettre. Pour la transmettre, on a deux choses. On doit avoir un support. Ass-a tura, c'est pas ce qui manque. Il faut un petit appareil photo, yiwen yessnen ad ihder, yiwen ad yaru, atta la recette, atta teḥbult, atta l'image-ines amek-itt, atta d acu. Umbeɛd le scientifique, le nutritionniste, ad d-iddem taḥbult-agi, ad ixdem les analyses en laboratoire. D acu i tesɛa? Quel est son apport nutritif en protéines, en glucides, en vitamines, et cetera, et cetera. Ça, c'est son domaine. Mais nekkni, en tant que chercheur dans le patrimoine, d acu i d ccɣel-nneɣ? Ad d-nessekfel, ad d-nbeggen d acu sɛan imawlan-nneɣ, d acu sɛan lejdud-nneɣ, ad nzux s yes. Yernu yettuṣerraf ass-agi. Il peut être actualisé. Ass-a, ass-a yettuṣerraf. L'invention de l'écologie, l'esprit écologique. Tikti i wakken ad tmenɛeḍ tawennaḍt, ad tesseḥbibreḍ ɣef twennaḍt d wayen i k-d-izzin, l'environnement. Tikti-agi d taqdimt lqedma. Sɛan-tt imawlan-nneɣ, ssawḍen-tt, c'est une religion. Chez les Amazighs, ɣer Imaziɣen, tezdeg, c'est une religion. On n'a pas attendu. Imawlan-nneɣ ur rjin ara ad d-tas le christianisme, neɣ le judaïsme, neɣ l'islam, bac ad xedmen tezdeg. Ssawḍen tezdeg, c'est leur religion. Zzizdigen tlata tikwal deg useggas s lmeḥtuma, obligatoire. Azizdeg n Yennayer, azizdeg n Lɛinṣla, d uzizdeg n Iweǧǧiben. Donc en janvier, en juillet, en octobre. Tlata izizdgen-agi, ma ur tezzizdgeḍ ara, tettuxeṭṭaḍ. Tu seras puni, tu seras mis en quarantaine, ad k-ssufɣen deg taddart, et cetera. Ihi, ad d-nuɣal yiwwas ad nexdem asentel-agi-na sur l'invention de l'écologie, mi deg Yennayer, aql-aɣ deg Yennayer, nhedder ɣef Yennayer, yella yiwen wass anida nzizdig. Ataya ɛemmi Yennayer, ɛemmi Yennayer d inebgi iḥemmlen tezdeg, ma ur tzazdgeḍ ara ur d-yettas ara ɣur-k, ur d-ikeččem ar taddart-ik, ur d-ikeččem ar uxxam-ik. Ihi, tekker temzizzelt tameqqrant, ttemɛassan lɣaci, waqila atan flan ur yezzazdeg ara, wayen ur yeddikriz ara tamazirt, atan teččur d iḥuccan, dihna abrid-in atan yesɛa aɣalad yeɣli-d. Ad tewqeɛ temzizzelt, ad tewqeɛ, yeɛni une concurrence gar lɛibad pour la propreté. Ihi Yennayer, nezmer ad nehder akkagi alma d azekka. Ur nsali ara akk. Ass-a tura, ayen i d-nniɣ akkagi, ad nesteqsi d acu i d-yeqqimen deg-s. Azul merra fell-awen, mreḥba yes-wen, i wid i la ɣ-d-yettwalin di yal tama. Ad wen-srebḥeɣ yennayer amerbuḥ, ameggaz, d win ara ɣ-d-yawin lehna, wa t-srebḥeɣ yakk i Yimaziɣen, yakk i Leqbayel, anda ma llan deg umaḍal. Asefru-yagi qqareɣ-as Yennayer, xedmeɣ-t deg useggas n 88. Ihi ad yili di lxaṭer-nwen. Yennayer. D amellal yeḍwa wudem-is, yesbedd lqedd-is, deg-s nettraǧu s lḥir. Ikbel-d deg ubernus-is, ay yeɛziz wass-is, ay d-yewwi yid-s d lxir. Nefreḥ mi d-nuder isem-is, tecɛel tafat-is, d Yennayer mačči d uffir. S twacult yeɛmer wexxam, ɣas berra d leɣmam, ass-a d abeddel imensi. Amɣar deg wul yessaram, ad ifak ṭṭlam, tarwa-s ad tegmam yemɣi. Allaɣ, allaɣ ad t-yeffeɣ ttexmam, amgud la yesgam, ad yimɣur, ad t-nwali. Ad wen-d-rnuɣ asefru nniḍen. Asefru-yagi mi aql-aɣ deg usirem, ad nessaram lehna, nessaram kul yiwen ad yaweḍ ɣer lebɣi-s. Ihi asefru-yagi wis sin, qqareɣ-as Iṭij. Ncallah ad tecɛel akk tafat-nwen, ad teǧǧuǧgen wussan-nwen, ncallah. Atan icerreq-d yiṭij, s izenẓar iɣumm tagut. Tafat yis-neɣ tfeǧǧeǧ, ma nesɛa ugur nettu-t, wi bɣan ad yeṭṭes ad t-neǧǧ, yis-neɣ i tezha tefsut. Iɣumm asigna yeɣman, yewwi-d yid-s tadukli, i yeffren ass-a ɣ-d-iban, yekkes-as leḥjab i tmuɣli, lwerd nekkes-as asennan, nleqqem-it ad yennerni. Neggul s lwerd aleqqaq, neggul s temẓi ɛzizen, ɣas di tyersi nettwaxnaq, ɣas nemmuger uguren, s yisem-im ad d-nenṭeq, am nesfeḍ imeṭṭawen. Mreḥba yis-m a tafsut, a tucbiḥt gar watmaten, nekker argaz tameṭṭut, nxemmel merra iɣallen, ad d-nesfukkes tasekkurt yettwarzen s yemraren. Ifuk, ǧǧiɣ-awen lehna, ǧǧiɣ-awen ṣṣeḥḥa, ncallah ad nerbeḥ ɣef useggas-agi amaynut, ncallah. Ad nuɣal ar lkalandriye-agi, le 12 janvier 2018, c'est la première fois que l'État algérien célèbre officiellement Yennayer sur le territoire national. Et ça, c'est grâce à tous ces gens